Kongregasaun Salezianu iha Timor-Leste realiza misa requiem ba Padre Enio, ne'ebé hetan asidente aéreu iha Ekuadór, hodi hakotu nia peregrinasaun iha mundu. Komunidade Kongregasaun Salezianu iha Timor-Leste, ho mós família no sarani sira kinta ne'e, konsentra hamutuk iha Igreja Parókia Maria Auxiliadora Comoro, hodi realiza misa requiem ba Padre Enio Ramalho Esteves, SDB, ne'ebé hetan asidente aéreu, hafoin hala'o servisu komunitáriu no atu fila fali ba Morona Santiago. Maibé avioneta komersiál ho marka C172 ne'e monu iha Visin, Kanton Taisa, Provínsia Morona Santiago, hodi rezulta ema na'in-tolu lakon vida, inklui Padre Enio Esteves. Misa requiem ne'ebé realiza iha Parókia Comoro ne'e prezide husi Padre Provinsiál Anacleto Pires, SDB, no padre koselebrante na'in-rua, mak Padre João Roque, SDB, no Padre João da Costa Boavida, SDB. Hafoin misa, Padre Anacleto Pires esplika, misa requiem ida-ne'e hodi agradese ba Maromak, liuliu ba grasa vokasaun nian ne'ebé Na'i haraik ba Padre Enio, hodi serbí Maromak no uma-kreda to'o hakotu nia vida iha Ekuadór. Nune'e objetivu husi misa requiem ne'e atu hasa'e orasaun ba Maromak, atu Padre matebian nia klamar hetan fatin naroman, hodi hamutuk ho anju no santu sira iha lalehan. Normalmente, Salezianu ida mate, família Salezianu maluk sira sempre oferese misa. Tanba ne'e mak ami ohin konvida família Saleziana, konvida família Amu Enio nian, mai halibur hamutuk iha Parókia Maria Auxiliadora Comoro nian, hodi hasa'e agradese Maromak, ao mesmo tempo husu Maromak nia grasa nia tulun, atu bele simu Amu Enio ho nia maluk nia klamar iha lalehan, i husu mós Maromak nia perdaun ba sira-nia salan, karik sei durante mundu halo buat loloos iha Maromak nia futar oin. Iha Ekuadór, amu Salezianu sira ne'ebá reza mós misa ba nia, i nia isin hakoi iha Ekuadór. Nu'udar ema, nu'udar Salezianu, ami sente lakon ami-nia amu lulik ida Salezianu timoroan, ne'ebé hala'o nia knaar lakon. Maibé parte ida, tuir ami-nia karizma Salezianu, dehan hanesan Dom Bosco dehan katak, Salezianu ida ne'ebé oferese nia moris tomak ba rai misaun. Hala'o ninia knaar mate iha rai misaun, kongregasaun hetan glória i família mós hetan glória. Duni ami sente orgullu ho dedikasaun Amu Enio ninian to'o nia mate, tanba iha hala'o nia knaar iha misaun maka mate. Ne'ebé ami orgullu. Maibé maski nu'udar ema sente triste, maibé nu'udar kongregasaun ami sente ho orgullu tanba ami-nia ema ida sakrifisa an hodi Jesus ho karizma Salezianu ninian, serbí kreda iha rai Ekuadór. Reprezentante família husi matebian Padre Enio Esteves, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Major Jenerál Lere Anan Timur dehan, maski ho triste simu realidade ida-ne'e, maibé nu'udar família nafatin agradese ba Maromak, tanba haraik ona grasa ba sira-nia oan, hodi sai misionáriu iha estranjeiru até hakotu nia vida iha momentu nia hala'o misaun iha nasaun Ekuadór. Loloos ita Timor, tuir ita-nia kultura, ita-nia tradisaun. Nia mate-isin, hakoi iha nia uma isin. Mas baibain ita dehan katak, ita nu'udar servidór, ita foti aas liu interese ema barak ninian, duké interese ema ida, ema rua, grupu ka família ninian. Tanba ida-ne'e maka ohin loron, ita-nia oan, ita-nia alin, nia mate-isin la mai Timor. Biar ita la haree ninia isin-lolon, maibé ninia hanoin, ninia hakarak, ninia memória, iha ita-nia memória. Ba ita, partikularmente ba Iliomar, ita lakon ita-nia bibi-atan di'ak ida, ita-nia oan matenek di'ak ida, ita-nia leet. Maibé ita hotu-hotu hamutuk ita reza nafatin ba sira, ba nia, atu mós nia maluk na'in-rua, Maromak fó fatin di'ak ida ba sira na'in-tolu. Ba ita Iliomar oan sira, hanesan mós ba Kongregasaun Salezianu Dom Bosco. Ita reza, para dezastre sira hanesan ne'e labele akontese tan ba ita-nia maluk sira seluk, ne'ebé servidór ba igreja, servidór ba ita-nia povu. Hanoin katak ita ne'e ho laran susar, ho laran tariku, maibé ne'e destinu. Ita nu'udar ema, nu'udar umanu, dala maka ida de'it. Dala maka mate. Maibé ita-nia istória maka konta la hanesan. Padre Enio Esteves moris iha Iliomar, Lautém, iha loron 7 fulan Maiu, tinan 1979, husi inan Rufina Pinto no aman António Esteves matebian. Matebian Padre Enio Esteves nu'udar misionáriu husi Kongregasaun Salezianu Dom Bosco, ne'ebé sai pastorál fiél evanjellu nian iha Ekuadór dezde tinan 2008 no tinan 2009, kontinua nia misaun hodi estuda teolojia iha Ekuadór até sai misionáriu iha nasaun refere. Matebian Padre Enio Esteves hakotu nia vida iha loron 26 fulan Janeiru, hamutuk ho Kapitaun Dani Lopes no Robert Wilson, hanesan voluntáriu. Asidente ne'e akontese bainhira avioneta husik hela pista iha Ekuadór, maibé to'o ohin loron seidauk hatene motivu husi asidente ne'e. Luciano Amaral, João Bosco Dias, GMN.